Gurita, hewan laut yang dikenal dengan 8 lengannya, yang lentur dan kemampuan bersembunyinya yang luar biasa. Di dasar laut, ia bergerak pelan, menyelinap di antara batu dan karang, berubah warna dalam hitungan detik untuk menyesuaikan diri dengan lingkungan. Dengan kecerdasan yang tinggi, gurita bisa membuka cangkang, memecahkan teka-teki, bahkan keluar dari celah sempit yang mustahil. Meski terlihat tenang, setiap gerakannya penuh perhitungan. Kalau kamu suka video ini, jangan lupa tekan like ya.